Molweni makholwa, ndibulisa makholwa, nam ke ndilikholwa elakhelwe phezu kwesiseko, isiseko esinguye uYeshua HaMashiach, uJesus, uMessiah, wibandla lingenako ukuvinjwa ngamasango obumnyama. Ndiyanibulisa abantu abakude. Ndithi ke nam njengekholwa make ndifundise, ndixhobise, ndikhuthaza amakholwa. Masiyeni ke kwincwadi yezithilelo, iRevelation, uchapter 12, verse 11. Ithi, and they have overcome him by means of the blood of the Lamb and by the utterance of their testimony. For they did not love and cling to life, even when faced with death. Ngawo la amazwi endifuna sithethe ngawo wabantu abakholwayo, amakholwa ancama impilo yawo, ancamele uba ade afe efela igazi likaYesu, efela uYesu kahle kahle, efela ubungqina babo nguYesu. Ngabantu olhlobo labantu elingafumaneki nje, lihlobo labantu abanqabile, abantu abangabuthandi ubomi babo, abathengisa ngobomi babo kuKristu. If usibheka futhi kwincwadi kaMateyu chapter 16, sithi funde phaa kufike ku-24 no-25 no-26, uYesu uthi, uba ngabana nifuna uba ngabafundi bam, umuntu makazincama athathe umnqamlezo wakhe andilandele. Ndiyithanda ngesilungu laa ndawo ithi deny yourself. Babantu badinaye ububona, benze into efunwa nguKristu, benze into efunwa nguMesaya, bafele uMesaya ngamanye amagama. Uthi ke nabani na ozama ukugcina okanye ukuseyva ubomi bakhe uyakubuluza ubomi bakhe, kodwa nabani obuncamayo ubomi bakhe ebuncamela uYesu Kristu uMesaya uyakubuzuza, ngoba uYesu Kristu uyawumbuyisela ubomi bakhe. Umuntu oluze ubomi bakhe ngenxa yevangeli, ngenxa yokukholwa kuKristu. Uthi ke ngoku kuyawumsiza ngantoni umuntu uba azuze umhlaba wonke kodwa alahlekelwe impilo yakhe. Impilo ke akuthethwa ngayo yimpilo yombuso kaThixo, the life of the kingdom of God. Yimpilo engakulahlekela le, which is life esiyilindele ngapha kwale life siyiphilayo. Ndimthande umshumayeli phaa kwincwadi ye-Ecclesiastes, umshumayeli chapter 4 verse number 4. But ke throughout leya ncwadi uthetha into amane iphinda athi ngesilungu, it's a vanity. It's also a vanity. It's a grasping wind, a chasing wind, umoya odlulayo. Into impilo kahle kahle engena meaning. Into efana nomoya obhudlayo ongawazi bubuyaphi usiyaphi. So into esiyenzayo thina emhlabeni, sifuna ubucebi, sifuna ingcebo, sifuna uba rich, sifuna ukukhompyutha nabanye abantu. But yonke loo nto leyo uyakwazi ukuyenza ufumane yonke into oyifunayo. uSolomon waba yibillionaire yokuqala ebhala ezincwadini, and nguye lo tshoyo uba ubomi it's vanity, yinto engena meaning, yinto efana nomoya obhudlayo ongawazi bubuyaphi usiyaphi. So ngamanye amagama kule mpilo esiyiphilayo, we can try to find meaning. I-meaning soze siyifumane, into ezawusenelisa soze siyifumane. Ilihlo liyakhangela libone, but aleneli kukukhangela. Alithi ngondikhathele kukukhangela, ndisafuna ukukhangela. Indlebe iyaqhubeka imamele noba wena usunganakanga, but indlebe iyaqhubeka imamele, ayigcwali kukumamela. So into efana nempilo, ne-desires esinazo, iminqweno esinayo ayipheli. Ufumana leni into futhi afuna enye futhi, because impilo. And into efana siyenwabele kukwazana noJehova,
kukumonwabisa uJehova ngokwenza umthetho wakhe, sibe guiltless kuJehova. And iyona nto ezawusenza leyo sibe ngabantu abaphila ubomi obune-meaning. Ubomi esazi ukuba noba ungaphela namhlanje but sinobomi banaphakade. Sincama ubomi obesiphilayo because bobu bexeshana. Sibuncamele igospel le esiyiphilelayo. Sincamele uYesu Kristu because uYesu Kristu ukwazi ukwenza zonke izinto. Zonke izinto esizicelayo sizicela egameni lakhe kuJehova siyenzele ngokukholwa. Singamakholwa siphile ekukholweni, siphila ngokukholwa. Xa uzawuhlala esitulweni awuqala ucheck isitulo uba si safe soba ungahlala kuso now vese kuhlale because of the fact that uhlala ngokukholwa. Mawuyogibela imoto like for instance uqabela imoto ye-town itaxi awufiki ufuna i-driver's license ku-taxi driver, uyakholwa uba lo muntu uyakwazi ukuqhuba futhi uzakufikisa apho ufuna ukuya khona, ungena emotweni uhambe. Siphila ngokholwa and abantu abaphila ngokholwa babantu abafanele baphile ngenyaniso nangomoya, ngoba ngaphandleni kwenyaniso nangomoya akukho ukumkholiswa uJehova, akukho umonelisa uJehova. Into omenelisa ngayo ukukholwa ngomoya. So mawukholwa ngomoya umkholisa uJehova. Abantu kufanele bazincame bamenyanisweni, bamele inyaniso. It has been too long inyaniso uSathane eyigqwethile. Ngakumbe emabandleni esikuwo indlela esenza ngayo izinto ayisevile inyaniso ebhalwe apha. And i-relationship emele sibe nayo neBhayibheli iyona relationship ebalekile because siyakwazi ucheck izinto ba izinto zihamba ngendlela efanele zihambe ngayo na. So njengekholwa umuntu nomuntu ufanele alwele insindiso yakhe, asebenze insindiso yakhe. Ndiyavala kulo ndawo ndithi amakholwa awo kwenyani, abantu abasindisiwe, abantu abathanda uKristu, abayithanda impilo yabo, bancamele ukufa for uKristu, for ivangeli. Masibeni ngamakholwa azincamayo, amakholwa athetha inyani, amakholwa amele inyani, singenzelelele abantu, singenzelelele ukuthandwa. But for the sake of the gospel, for the sake of Jesus, let's follow him in his footsteps. Amen.